sidafike tukulu kufanya ni kufika kuno ndi process nkhani yaikulu tailo awulife mbali yathu sidapange, but that's a story for another day. That's a story. Koma ndiyankhiretu pano siti naipange chifukwa choti ifeyo tapanga inherit maboma ozungulira mutu, koma ifeyo chimene tatha kupanga ndikuyibweretsa yadutsa pamaka mwamva yafika mmaka, koma kuti ibwere kubwera ukuku tikhala ndi press conference yokuzani kuti idzafika liti koseku. Okay, imene nkhani yatsukulina lero koma tiye tivomere zimene chakwera watha upanga achieve apapa. Tisamayang'ane ma negative okha. Tinenenso kuti lero nenani zina zabwino mawa kudzabweranso federeza. Tanenani zina zabwino zimene boma la chakwera lachita mwinanthu sakudziwa. Akulu nenani ndikuze njoya Shire Valley transformation tikuyika kanalo yoti sinachitikepo imene yoyithandiza ulimi ndikachoka pamenepo tinene imene takulitsira marepu